Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ei, tuáñra beggín dizon bála asó buli acá gorí, hás gorí Kaisar asé, Kaisar de Alire. Dizon bála asó buli acá gorí, alhamdulillah, mui bála asó. Te hás gorí añárar ei bái boin zedukkún saibó, añárar talk show ibá, ítara beggúnore asé, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára beggún ze ze ammade asó, ammade beci beggún asé, aramiyot asó buli acá gorí. Te añárattú de asé aziya uggwá ei talk show ibá gorá giyé de, añárattú uggwá ei recently añárar bái uggwá, ande asé añárar Nira Institute of Mother asé, uggwá beci key player eri, añí uggwá key player. Te aijja 4 bosór mula óiye, te añárar bái uggwá de asé, añárattú member uggwá de asé, ehón de asé, Philippine mazé zaiyóre fonná gorér. Keéngorí giyé, bái íbattú ki ki, hoddún struggle gorá foijjé, hoddún mehénnot goijjé, te bái íba de asé, step yián, hás gorí, añárar Alire aine, keéngorí accept goijjé, te aijja edúror mazé kamiyab yián rasta yián keéngorí zai faijjé, te añárar bái íbattú de asé, kessú question fusár loibo. Te aijja añárar talk show mazé asé moderate goríbo de, moderator óilde asé añárar Kaiser. Te Kaiser de asé hás gorí Alittú adde. Te añáttu manna óilde mastor Kaiser. Añáttu hono question fusár loibo. Te onora beggúne cúndor de asé fúniba buli acá gorí. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Te Kaiser de asé floor diya zan niya, Kaiser start gorí faribo ne, inshallah. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja onora tinizon, añárar sir de mentor, añárar ar brother Ali, Philippine ottu, talk show mazé join de anala buli beca beci cukuriya. Toi añárattu time ekkena gori late óiye, ziba time di híba loi, tarfore añára convenient of an goríyore time tinizonolla añára manage goríyore ehón talk show gorír. Toi foila cúrut añárar brother Alire mani forisoy gán dibolla, introduction gán dibolla, short or mazé request gorar diriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. To, beci beci cukuriya, onora de añárar mastor Kaiser sábore, ar Sadin reo. To, añár nam óilde Liaquat Ali. To, añáre maincé Liaquat ó dhake, to Ali ó dhake. To, añí de asé Rasidong Silhali, yián Bormar mazé, Arakan State or mazé accíl, añí ere tákitam. To, yar bade 2017 or mazé crisis loiyóre Bangladecor mazé aigílam mui. To, Bangladecot aiyóre Bangladecor mazé 8 bosór hañsahasí táki. To, ere fonná tonná goijjílam. Ar online ottú goijjílam, research course goijjílam. To, yar bade zaiyóre goto June or mazé ere Philippine aigílam mui, uggwá C pathway scholarship loiyóre, complementary pathway. To, ehón añí Philippine or mazé táki, ar de asé niki ziyán Philippine or Columban College INC buli asé, yián or mazé de asé niki añí BSc social work loiyóre, major loiyóre de asé niki undergraduate program gorí. To, ar forisoy óilde, assalamu alaikum warahmatullah. Ji, ji, hás gorí brother Alire beca beci cukuriya, nizor forisoy diyé de onor lai. To, ehón brother Alilla foila 1 nombor or question óiye de, ehón tuñí sáde Philippine or mazé foóñsi baade nizor higher education studies ore Columban College, Philippine or mazé study gorí faro de, yián or mazé tuáñttu hondilla feel lager, mani emotionally, mentally ki feel goror? Ar ekkán óiye de fúañti fúañti Philippine or government ore de, ar Philippine or citizens ókkolore, ar fúañti fúañti UNHCR ore e opportunity yián possible goijjé de híanolla, Rohingya refugee students ókkololla ki cúkuriya zanaité mone hoór? Yián fúañti fúañti zuab di faille betor óibo. Cúkuriya hás gorí. Hoito saile, añár journey ziyán asé, to yián hono asan no accíl, muckilot accíl, har ekkán journey muckilot táke. To yar bade zaiyóre uggwá refugee halotor fua, to ekkán de asé niki international level or mazé aiyóre fonná fori faron hoddé hotá yián de asé word loiyóre express gorá de muckilot mikká óibo. Kiyólla hoilé, añára camp or mazé tákilam de hísabe gorí aró camp or mazé har uggwá añár dóilla school or mazé ziín asé, iín fottí zonottún ekkán hope nai, mane ekkán bála future faiyum de yián ekkán hope nai, higher education access ókkol nai. Toh endilla hope nai de, endilla ekkán zagattún de asé niki oinno ekkán university r mazé aiyóre fonna gorí faron hoddé, te yián ekkán beci bodda, mani express gora no za de endilla ekkán word. Tar bade yó ei opportunity yián fai de yián or mazé añí beci beci foila sar mazé Allar hañsé cúkuriya. Toh yar bade asé niki añár murubbi arubbi ókkol, añár bamma ustad ókkol, endilla hoijja ókkol, arilla farilla ókkol zin asé inor mehénnot or dua, itarar de asé niki dua háiror duara, toh Allah de asé niki añáre e zaga yián mazé ainné buli añí mone gorí añár mehénnot or tún aró. Toh ar kúci óile añáttu endilla kúci lager, ziyán niki mani añí word loi ar honó boyan gorí no faijjum, foila sar mazé kúci yián lager. Toh yar bade zaiyóre zodi añí UNHCR de Bangladesh ar de asé niki Filipinor government ar Bangladeshor government, yar bade asé niki añí eçé aiyón foijjonto ze program e help goijjé, ziba REAP asé program, e program itarar zodi añí zeto cúkuriya gorí eto hom óibo. Toh ar Columban, fúañti fúañti Columban College ziyán asé, yiánore beci cúkuriya gorí, kiyólla hoilé tara añáre ekkán mani zaga diyé, yiánolla. So, if I say, I cannot able to express my heartfelt thanks to the governments of the Bangladesh, Philippines, and REAP, as well as Columban, because they accepted me the way I am, and they gave me the opportunity to stand by myself. And honestly, I could not express my gratitude and thanks to them, but the more I thanks to them, it would be the less. So, all I can say that from the bottom of my heart, a very thanks to all of those people, gentle people, and UNHCR, the government of Philippines, Bangladesh, and also Colombia. So I really like to thanks them from the bottom of my heart. That is the word that I can say for them. Thank you, brother. Okay, thank you. Hás gorí brother Alire beci cúkuriya foila number or question or answer diyé de yiánolla. Second number or question óiye de, tuñí reflect full mani journey yiánore, mani Bangladesh refugee camp ottu international academic opportunity foijjonto receive goríyore ehón Philippines or mazé study goródde yiánore shortly reflect goille hoilla gorí goríbo? Mane ki gorí hoó na? Yiánore zodi añára reflect goitto sai de, te gile mottor hoite sai gile, hás gorí are uggwá refugee fualla buli are ekkán mouka fon hoddé yián de asé niki ekkán beci bodda ekkán muckilator ham. Thaim ore kissú maincóttu talents tákileyó mouka no tákanor duara talent yiánore añára hazot gorí no fari. Toh añár journey yiánore zodi añí ei Bangladecóttu loi, ar Bormattú lota loi Bangladec, Bangladecóttu loi Philippines lota zodi hoito sai de tákile ei journey yiánor mazé dhoilla bodhoilla mane añí entan ókkol mane fa foijjé ze entan niki cúdu mane mastor ókkole school or mazé tulo de endilla entan no, zindigir entan de Allah kissú thaim or mazé mane low pressure ot feel goijjé, kissú thaim or mazé high pressure feel goijjé. Toh hoito sai gile, mehénnot o beci accíl, ar kamiyabi accíl, nakamiyabi accíl, fúañti fúañti 8-9 bosór ei yiánor mazé. Tar bade toh ekkán ciz añí cíkki de ei journey yiánor mazé. Toh nizottú zodi ekkán sopno, mane dream táke de tákile, dream yiánore fura goríbolla buli de asé niki mehénnot gorí de tákile Allaye hono doubt, no doubt rasta niyalai de. Zeniki hoito sai gile Allaye ze ze niyot gore, Allaye he niyot fura gore. Toh ekkán hotá, hoito sai gile aijja hono talk show t aiyí buli hoidde no. Zehetu añí Bangladecor mazé accílam, zehetu añí hono opportunity no accíl, se somot mazé añár dilor bútore ekkán abas tákito, mane din din añí de asé ekkán mouka faiyum, Allaye de asé niki añáre higher education foraibo buli hoiyóre ekkán dilor mazé abas tákito. Kintu kengori faiyum, hone dibo, hone no dibo, yián hono añáttu zana no accíl. Toh finally zaiyóre Allaye de asé niki añár dua kobul goijjé. Toh Allaye de asé niki añáre ei Columbia College or mazé ainné. Ekkán hotá yián, dui lombor or mazé añár life or mazé ekkán beci bodda dream accíl de yián óilde graduate ówa. Toi ei Allaye de asé niki añár ei acá yiánore yó fura goríbo buli acá gorí añí. Toh kiyólla hoilé beggín añí yó mehénnot goijjílam. Toh nizor dilor mazé ziyán dream accíl, dream yiánolla buli ar give up no gorí, toh zeddur fari eddur mumikká gelam. So, tolla buli ar conclude gorí hoito sai gile, har ekkán cizor mazé zodi añárattún, mottún, beggínottún zodi kamiyab óito mone hoile, mehénnot gora foribo. Toh mehénnotor mazé fúañti fúañti cánti yó táibo, ocánti yó táibo. So, tolla buli ar ei journey yián full of struggle, the happiness ar ki sadness beggín bore accíl. Finally zaiyóre Allah de asé niki ehón endilla ekkán moka mazé foóñsaiye, ziyán niki ar ziyán dream accíl, yián fura óibar ekkán attún moka mille. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ji, ji, beci cúkuriya onore. Areggwá 3 nombor question ede bóille, tui dhoilla bodhoilla bodda bodda obstacle ókkol, bañdá ókkol face gorí giyó de, onor higher education ore pursue goríbolla. Ere bútore onek kessú bodda bodda major obstacle ókkol face goijjó de, yáni bañdá ókkol face goijjó de, challenge ókkol, yíanore ki gorí hoói dahó na? Obstacle ókkol major goittó saigile moto dóro, añára de asé, becibák hono obstacle tobar giya gorá no za, kiyólla hoilé añí zeéñtte niki ede scholarship ibá zeéñtte faiyí, éñtte loi añár identity ziyán accíl yían as a Rohingya hísabe accíl, to aij foijjonto Rohingya hísabe asé. To ótolla bóli are, mane, traveling or mazé hono, mane, kino obstacle no, kintu obstacle óil hoçé hoilé ze somot mazé niki añí study gorí de somot accíl, somot mazé asé niki añáttun obstacle accíl, kiyólla hoilé añáttun asé niki job ó goittám fáñti, to family ó manage gorá foitto, study ó manage gorá foitto. To yíanor mazé time ore endilla goijjí de asé de añí, mane, job or mazé half time job ó dilam ar half time study r mazé dilam. Fáñti fáñti job ó goijjílam, study goijjílam. Hé somot mazé añáttun, mane, time ore balance gorá, study lade job ore beci, mane, ki lagito, ocanti lagito. Dina din bóut tired ói zaitam goi. To yar bade ó dui raiti aiyó research course or mazé time ditam, zeddúr fari eddúr asé niki course or bibade time ditam, point ore modot goittam. To hoito saigile, yían óilde añár ekkán beci bodda major obstacle accíl añár life or mazé, kiyólla hoilé añáttun family re yó support gorá forer, nizore yó support gorá forer, nizor dream olla yó mehénnot gorá forer. To kintu ódode añí foila hoi fán hár no mani, to ekkán de asé niki eddin eddin ekkán folafol faiyum bóli hoiyóre, mane, dream or aca gorí ar de asé niki fottikkán cizore, mane, gorí accílam. To yían óilde añár obstacle accíl. Ar yar bade ar oinno etobar major obstacle no accíl, kiyólla hoilé major obstacle accíl de yían óilde añárattún higher education access nai. To access yían ó añára de asé niki camp or mazé fonna fori ar dhoóñr óilam, mane community school or mazé, yar bade refugee óilam. To ede hono etobar obstacle no, obstacle óilde hoito gele job loi ar de study loi ar manage gorá, ei yíanor mazé óil. To yíanot añí cúndor gorí are ocanti lagile, oran lagile, de asé niki añí ki goittám gele, mane, eddin eddin ekkán betor ciz faiyum bóli are continuously hustle gorí ar aiccí. Ji, ji, beci beci cúkuriya, onor obstacle asé de, yíanore keéngori overcome goijjó de yíanore buzái diyo de yíanolla. To, 4 nombor question óilde brother Ali, onolla, one first time UNHCR Complementary Pathway Program, ibar babote hontí cíkko zainno keéngori, ar application journey ziyán accíl, yían hondilla accíl? Yían keéngori añárar beginner buzái do na. Ó, azgori UNHCR Complementary Pathway ibar babote añáttu hono knowledge no accíl, kintu añáralla bóli are hás gorí de asé niki óduggun manúic ókkol accíl, zibar niki añára OSUNor giya Open Society University Network bóli uggwá global team asé. To uggwá de asé niki 2023 or mazé, 22 or fura 2023 uggwá de somot mazé, uggwá de asé niki añí program or mazé join óilam, UNHCR or torfóttu link goijjá, ziba niki REAP bóli hoó, Refugee Higher Education Access Program bóli hoó, zibar niki, ki bóli hoó, mane OSUM e giya goittó. To ibar mazé añí fonna foijjílam, fonna foronor bade asé niki ede iba uggwá 18 mac uggwá course, ibar mazé fañsswá lóti module asé. To module ín añí de asé niki ki gorí are furanor bade añí de asé niki ette graduate óiyi. To ette graduate ónor bade de asé niki mone goijjílam de ere course ta furai giyói, to ar hono itara eto ar hono hás no gorí faillám bóli ere mane etobar dilor mazé bodda ekkán aca no accíl. Tar bade ekdin de asé niki acanok mazé ekkán mail failam añí, mail fai de mail gán óilde Filipinor uggwá, mane higher education study lla bóli are to añí de asé shortlist ói bóli are añí ei REAP or torfóttun ekkán mail failam. To mail faonor fore to itara tinno sene ciz demand goijjíl, ekkán motivation letter, Baade ekkán óilde personal statement, ar ekkán óilde CV, ya academic CV, yar baade asé ki arekkán ziyán asé, yián óilde, mani certificate, report ttún zin certificate fai, inore mail goríbolla buli hoiyé. Tó añí asé inore post goijjílam, héçe mail goijjílam tarare. Mail gorónor baade, ek mac no óibo, adá mac anik gorí fore de asé niki, añí de asé héçe shortlist óiyi, shortlist óiyi de añára no zon accílam. Tó añára no zon loi erokom meeting goijjí, añára education director ziba asé, íbaye. Ar íbaye hoiyé de mane tuáñra Philippine fonna goittó za foribó, tuáñra family loi zai no faribá, cúdu tuáñra za foribó de. Tó ére de asé, zaile tuáñra hono tiya foicá hamai no faribá, ére tuáñra cúdu fonna gori faribá de, endilla tuáñra ki zaiba né naki no zaiba? Tó añára hoódde zaiyum, tó family re félai télai zai faribá né? Añára hoódde zai faribá, somosya nai, endilla hoi añára itarare hoi are accept goijjí, no zon beggín, no zon beggín accept gorónor baade añárattú uggwá initial show, añárar education director show uggwá interview loil. Interview lonor baade de asé niki, añárare, no zon inor beggín rakílo de, rakonor baade añárare interview lowa far, ikká gora far, ikká gora far, bout dilla haz gora far. Ere bútore ekká main haz gora far diyan óilde, mani apply goríbolla buli are. Tinnúa AC leká fail. Tó tinnúa AC óilde, in óilde añárare gura ek mac foijjonto añárare somoi dil, even Maria buli hoiyar uggwá professor ore, mani America ttún dhaikíl añárar ei zin tinnúa AC ziba asé, ede asé niki añára cúndor lekí fari né naki no fari. Íbar mazé accíl de mani Philippine kiyólla fonna goittó sór, tuáñr de asé niki tuáñr contribution ki óibo? Tó yar baade asé niki ar de asé tuñí Philippine kiyólla choose goijjó, oinno country kiyólla choose no goró buli are endilla tinnúa AC, uggwá AC re 100 word or dóri beci no hom no endilla buli are perfect buli leká buli endilla hoi. Íbar ore añára dine raite haz goijjílam, añárar education director show gura kuare program show añára show. Tó haz gorónor baade añára submit goijjí, submit gorónor baade de asé añára nize no gorí submit, tó añárar íbar program asé, program or through añára submit gorí in, initial fúañti accíl. Tó submit gorónor baade ek mac fore, acanok mane initial dhaki are hoódde tó tuáñrattú IELTS test diya foribó. Tó ehón IELTS test diya foribó, ehón tará somoi nai, somoi diye de añárare ek mac IELTS test golla. Añára hoódde ek mac or modde kene IELTS test di faribó? Ar añárare limit dil de 5.5. Tó IELTS diba Rohingya boindilla notun, haz gorí añára notun accíl, oinno zolla de no. Tó añára tó ekka ocanti mikká fori gelam. Añára hoódde thík asé, añára 2 mac óile time do, tará hoódde 9 mac diba ejjente time. Tó ar uggwá añára trainer magilam, añárar uggwá IELTS trainer, tará hoódde añárar trainer ó dine bajje, ehón time somoi dhaka aigiyói. Endilla hoiyóre ehón hoódde tuáñra kintu tuáñrattú gora foribó. Aró ekkán word ekkán, uggwá sentence hoilde na, te cúndor mone accíl, "You are not any Malaysian, you are an adult. So it's your responsibility to be success. You will decide what you want." Endilla hoiyóre añárare sentence hoil. Tó yíattún ehón IELTS tó zeto diya fore, ek mac time diye, añí ki goijjí hoilé, añárare zeto mazé proper guide no fai de, tuáñr mazé añí YouTube channel or mazé zaiyóre, endilla IELTS video uggwá sai, sonor baade dine raite foijjonto mane mehnot goijjílam, during that time or mazé. Tó ei raite dine, mane, héka beci, héka óilde beci mane muckil accíl fonna, mane job ó gora foijjíl, IELTS ó prepare gora foijjíl, scholarship ó prepare gora, baade añí háñdinna binna community center foraitam, school foraitam, híno, mane bout dilla depressions. Tó góror ó hodukkún endilla doilla boilla problem. Ei ikká mane ek mac foijjonto diyaré hono rokom IELTS test dilam, tó Allah raham goijjé de, añí ziba target diye, target iba fill up gorí faijjílam, ek macor bútore 5.5 iba anilam. Tó yián óile tó hé dur gorí baade asé niki IELTS or result ai baade ek hafta baade asé, añára no zonor tin zon mane select óilam, duwa morot uggwá maiyafuwa, ér bútore añí ekzon accílam. Tó ei program, gura process óilde dur accíl, tó yar baade añí ede Philippine ai giyói. Tó añár fúañti zin añár bondú ókkol asé, añár fúañti prepare óiye de tará aijjó foijjonto Bangladecor modde asé. Tó acá gorí tará ekkán hono din bála mouka faibo. Tó eddur. Kaise, añárattú ki gorí briefly, Alittú ki gorí briefly de asé beci giya gorí. Bole bála óibo, eh? Okay, sir. Hás gorí Alire cúkuriya. Añárattú areggwá 5 nombor question asé de óilde, hás gorí RAA Institute ottu, yani Rohingya Academic Research Institute ottu tuñí ziba diploma loiyó, academic research studies or uore, toi diploma íba ar íba certificate and transcript ya iín ókkole hoddúr foijjonto tuáñre college, university, mane platform or mazé zai faribólla, ede study gorí faribólla hoddúr help goijjé? Yián ekkán gorí añáráre hoó. Ó, te saile zibá ar zibá asé, institute zibá asé, to ibálla loi ar English asé de 3-4 bosór lóti. Ar de asé niki ekkán nizor de asé niki ekkán ki hoódde, mane nizor ekkán personal emotion yián loi ar juri accíl. To hoito saile hás gorí are, e RFA cúde are bana ibár mazé modot goijjé de noó, bana cúde scholarship olla, ar óilde ere Philippine or mazé study goríbolla noó, ar RFA de asé zete añí BRAC, zibá RIF asé, Usumku zibá RIF asé, ibá zete join goijjílam, hé cómoi or mazé RFA mane añí start goijjílam. Te ibár mazé añára hondilla modot goijjé hoilé, RFA or mazé añárar ek, mane añárar sir zibá asé, mane mastor Gaisa zibá asé, beci dedicated or sáte ham goijjé, aijjó foijjonto gorér besara. To hoito saile añárare ekka mane ki dito hoilé, article ókkol fora dito, yar bade asé niki, historical context ola endilla leká ókkol diya hoito, assignment hísabe ek dinor mazé mane tinnúa sairgúa dóri bodda bodda, 200-300 word dóri leká hoito. To leká hín añí dine raite, mane raitiya mogoribor bade, aicár mogoribor bade 10ta baze, mane ziyán mazé niki añára duan tuan boiyóre gopsop mari de time híba no accíl, añáttu híbar mazé añí research or mazé ditam. To research or mazé are, research ottún añáttu reading, writing develop óiye, develop ónor bade asé niki RIF or mazé ekkán añí bála perform gorí faijjí, reading, mane academic writing zibá asé, ibá añí RIF ottún, RIF or mazé bála perform gorí faijjí, kiyólla hoilé ere, RRF or mazé ekkuti mane fottí din, 30 dinor mazé 30 din foijjonto añáttu leká fora gora foitto, fora foitto. To yiánor maiddome de asé niki RIF or mazé añáre eggúa bála student bonibolla buli añáre mouka dil foila start ot. Yar bade zaiyóre añára zete niki BRAC University, Philippine aibar ekkán process accíl, eggúa añárattu biometric eggúa interview accíl, initial ere. To ibá 2-3 gonta ola eggúa interview, ibár mazé de asé niki añí RIF or certificate zegín asé, egín añí dahailam. Sorry, RRF or certificate zegín asé, egín dahailam. To etunor mazé eggúa maiyafua, initial eggúa political science goijjíl bóle. To hoódde añáre, to tui English ot keéngorí cíkkos, tui edún keéngorí zanos, eggúa mane refugee ói bade, en ten hoór ba añí hoódde endilla endilla cíkki. To añí ibár hoódde añí, ibár hoódde añí eggúa diploma course goijjí, research course goijjí, to ibár hoódde tui to undergraduate fua, tui college no foredde fua, tui course ibá keéngorí goijjós? Engori ibáre biccác no de. Te to añí certificate dahái ibár de, to ibár de giyan no gorer, mane online ottún zetto tengori ibár, to etunor mazé añáre hoódde, accha, añí eggúa topic diba, mane tui hoódde mane eggúa outline design gorí faribi né, né, to añí de asé ekkán de to mazé outline design gorí ar ki, etunor mazé ibár really shocked me, ibá hoódde, I am really impressed with what you are doing or what you have done. To etunor mazé tui fusár goijjíl, RIF odi, mane RRF odi ba ki? To etunor mazé hoilam ibá eggúa de asé niki RRF odi ba eggúa endilla eggúa non-profit eggúa organization or moton, eggúa Rohingya refugee odi ba Turkey mazé scholarship der fonna gorí. To ba de asé niki Rohingya mazé eggúa ekka research center tákon sar bóle, ere research knowledge tákon zoruri Rohingya student ókkol endilla ói ar ibá de asé niki mane step yián loiye. To ibár mazé añí hé foijjonto joriyot accílam, to ibáttun añí diploma ibá hásil goijjílam buli hoi ar ibáre cúndor gorí ar añí RRF or background cúndor gorí buzai hoi mottor ibá really appreciate goijjí ar mazé. Ar óilde bála ekkán impression aiccé tarattún añár uore. To ar hotá hoitó sailé añáre ki help goríbo, mane college or mazé study goríbolla hoilé, as onora zano de hísabe college or mazé dhoilla dhoilla project ókkol gora fore, to yar bade zaiyóre final year or mazé zaiyóre thesis lega fore, research gora fore. To añáttu already zettór mazé research or knowledge ókkol asé, to añí nize baze research mane gorí felaiyí, añí eggúa mane research ki gorí felaiyí, gorí ehón ar research team director hísabe así. To CSC member así, to hísabe gorí añáttu ehón research or ekkán enough knowledge asé. To endilla muntun future mazé hono project zodi university assignment hísabe de dói tákile Allah héçe help goríbo. Ar yar bade añár final year or mazé thesis lekíbar cómot asé niki Allah beci bák mane productive mikká óibo. To aró dhoilla bodhoilla gorí ar asé niki, zen niki dóro, añí endilla zodi cómoi óre fari de tákile añí research freelancing hísabe ham gorí faijjum, ziyán niki añár ekkán financial stability añáre mane ki goríbo, stable goríbo. To hoitó sailé RRF or bála ekkán contribution accíl añár life or mazé, mane e foijjonto anor mazé. To RRF zibá asé, ibá añárar uggwá family r moton. To ibár hás gorí member ókkol zin asé, ibá ende dóilla. Ek mar bái, ek mar noóile ek mar bái ende dóilla beci supportive accíl. Ar hoitó sailé CSC member ókkol asé, ítara beci supportive accíl añálla buli aré. Ze cómot mazé añí scholarship or program loi prepare gorí, e cómot mazé kissú kissú zimmadari ókkol RRM or mazé as a Central Executive Council hísabe adai gorí no faitto, din tará adai gorí dito. Toh yar bade zair óite saigele ziba mastor Kaiser asé, toh añí ibálla keyword hoiyum, Allah de asé niki, añár life or mazé endilla manúic lok fano ba Allah ibáre diye. Toh iba de asé komor hátare gorer. Ek ummati añí ibáre lok fai de yar mazé añí beci beci cúkuriya hás gorí añár life. Toh iba ekkán reason óilde, añár life eddur develop óiye. Toh añí acá gorí de ar dua gorí de, iba de asé, ehón goródde ham yián montún zeddur fare eddur, ibar hayate fare no basai rakíyore gorí zaibo. Ar Rohingyalla ekkán beci bála, ekkán bála ekkán bóda image, ar de asé niki ekkán Rohingya fuaindor youth ókkolor de asé niki ekkán knowledge kúli der fán ekkán knowledge center dilla. Toh bozona mane are personally hoó de asé, hoibo de asé, even hoiyo, mane online fonna goile ki mone hoó de endilla hoibo, kintu ki bole era are bole different accíl. Añí hotá yián hoitó cúde añí RRF ot buli no, endilla honi goittó zodi experience goittó sai, fore tákile onora añára RRF ot join óit fariba. Toh onora experience hísabe sai fariba. Toh etolla bole are RRF e añáre beci beci help goijje. Toh ar de asé niki, ziba niki RAR institute asé. Toh iba de asé niki añáre, mane añár academic field or mazé, academic journey r mazé toh bála gorí añáre contribute diye. Zen niki Allah de asé, añí ze hono field, research field ot zaite tákile asanir sáte añár knowledge ín ókkol añí estemal gorí faijjum. Assalamu alaikum. Ji, ji, beci beci cúkuriya. Añárar areggwá question asé de, boi de, hás gorí ehón ziba Columbine College or mazé ze major loiyóre study gorór, iba major ki? Ar sáte iba choose goríbolla tuáñre major field iba choose goríbolla ki inspire goijje? Short or mazé answer dibolla kucíc gorí. Ó, sorry. Accá, thík asé, tóile añí hás gorí are zettó niki añí scholarship olla apply goijjílam, e cómot mazé añártún tinnúa major ki accíl hoilé selection or mazé accíl. Uggwá accíl hoilé sátor mazé secondary education accíl, yar bade international studies accíl, political science accíl. Añáttu Bangladec cómot mazé zettó añí accílam, e cómot mazé political science ore study goríbolla monca accíl. Yar bade zaiyóre zettót mazé apply gorí de cómot mazé saidde, mane, political science ore tobar major faile no fai, beci nai giyé de asé niki añí secondary education ore añí apply goijjí, apply goijjí, tor añí ibar mazé select óilam secondary education olla. Toh era Columbine College or mazé aiyóre secondary education olla buli zettót mazé añí admission loite saikki, e cómot mazé asé niki ze refugee fuain asé, ítaralla buli aijjó Philippine or government e board exam ki no gore, allow no gore. NHCR or Philippine or ziba niki NHCR or higher authority asé, ítara higher representative asé, iba añáre call goijjíl. Toh óde Ali endilla endilla mane problems or mazé asé, añára hás gorir. Toh añára hoi no fari de Philippine or government e, Philippine or government e yes hoibo né naki no hoibo, yián hoi no fari, yián ekkán future ekkán risk yián. Tui zodi still course iba zodi loito sodde tákile loi fariba, añí loito saikkilam de secondary education major in science. Toh iba hoódde añára hás gorí, tottú goittó mone hoilé, course iba goittó mone hoilé gorí faribi, kintu ziyán risk asé, mane government e ziyán license dibo, toré teacher bonibolla Philippine or mazé, yián hoilde mane government or uore depend gore, añára yián ore hás gorí. Yián ekkán future risk, héndilla toh añí hoódde hoilé, añáttu zettót mane mehnot gorí aiccí, durottún 4 bosór, óse abar major ibar mazé añí faiyum né no faiyum bicác nai giyé, añí ibar hoódde añí hoilé añí major mane ki goijjum, mane céc goijjum, ende toh iba hoódde accá, thík asé, ze hono major fori faribi tui enne. Toh yar bade añí iba pilam computer science loibolla buli ere. Toh computer science so no loi, zaiyóre Bachelor of Science in Social Work loi añí, BSc Social Work area, BSSW. Toh iba añí kiyólla loi de gele, iba loibar mazé ekkán arekkán bóda reason asé, yián óilde social work zodi añí gorí fari de gele, social work or mazé añí de asé añár koum olla, añár community manúic olla buli añí hás gorí faijjum social worker hísabe. Toh etolla buli de asé añí loilam. Toh añí computer science no loi de gele, computer science zodi loitam buli, añí mottún zaiyóre beca beci tiya hamai faitam, maybe. Tiya ín nizolla óito, kintu community lla hom contribution óito. Toh añí zodi as a social worker hísabe añár community lla añí uggwá voice raise gorí faijjum, añár community r ekkán hók olla mati faijjum, añár community welfare olla hás gorí faijjum. Toh etolla buli ere de asé niki añí zettót mazé uggwá refugee fua, toh añáttu dilor mazé yián asé de añí fona fori bade, añár koum olla buli ere añí dur aiccí de. Toh endilla hoi ere de asé niki añí báfi ere añí social worker course iba loi de. Toh iba loibar reason óilde cúde, zettót mazé ere añí Bangladecor mazé aiyóre foóñici, e cómot mazé añáre uggwá interview goijjíl. Toi ekkán añí hotá hoilam de yián óilde ki hoilé, I carry the hopes of my community with me buli, mane añár koumor ziyán acá asé yián añár fúañti añí ki gorí, carry gorí buli ar ekkán hotá hoilam añí. Toi hotá yián cúde ziyán hoiyí, yián proof goríbolla buli ar añár dilor mazé asé niki ekkán ki asé de tolla buli ar erada asé de tolla buli añí social work ibáre añí select goijjí. Kiyólla hoilé ere Columban College or mazé dhoilla bodhoilla major ókkol asé, añí ze hono major loi faittám, kintu añí oinno major no loi are social work loibar ekkán karon yián óilde ze hotágan niki añár dilor mazé asé, ze hotágan añí hoiyí, yián añí muúntu goríbolla buli ar añáttu ekkán erada asé de tolla buli de asé niki, añí de asé niki ki goijjí de, ei social work ei buli hoi are iba, ei giya, iba loi de. Toi ei social work iba zodi goríba, iba loi are añí ehón study gorí ere Philippine or mazé. Toi añí acá gorí de, de asé niki, iba de asé niki añáre, añár community lla contribute goríbolla, añár community re ekkán bála shape or mazé loi zaibo buli hoi are añí acá gorí. Toi ar dilor mazé asé. Toi etolla buli de asé niki añí major iba loilam. Assalamu alaikum. Ji, ji, cúkuriya, añár beci cúkuriya. Toi añí last or duwá question ore baiththár mazé gorír, e dinor ekku mazé zuwab dibolla kucíc goríba. Toi last or duwá question óilde, ehón noiya ekkán environment or mazé asó, Philippine or mazé. Toi e khetre ehón tuáñr goal ki, samme ho bosór or mazé tuáñr studies olla, tuáñr personal growth olla, ar tuáñr community development olla tuáñr ekkán goal ki? Yar baade arekkán question óilde, ziín sáde refugee background or mazé fuain asé, camp Bangladecor ba aró Arkanor bútore asé, toi itaralla buli or sáde tuáñttu ki advice, message san share goittám no hoór? Hás gorí añárar Rohingya youth ókkololla, mane dream ókkolore rakíbolla, sáde samme higher education ókkolore study gorí faribolla. Ó, hoite saile, ziyán onora sual goijjó, bála hotá hoiyó. Toi añár goal óilde foila sáde mazé añáttun Philippine or mazé graduate ówa, yián óilde foila sáde mazé añár goal. Toi añí ettú graduate ónor baade, toi añí de asé niki ki goijjum, mane hoite gele añí master goríbolla cesta goijjum, fari ze hono zagat mazé fari. Toi master gorónor baade, master or fúañti fúañti añí de asé niki añár community lla mane zeddúr fari eddúr, ziyánor mazé niki añí goríbar kabel táki, eddúr mazé haz goríbolla buli ar de asé niki añár ki asé, ei arekkán erada asé. Toi graduate ówa gán añár foila sáde erada, yar baade de asé niki graduate ónor baade ar añí ze field or mazé fari, añár community lla he field or mazé añí haz goijjum. Yar baade añár personal growth olla hoite saile, añár personal growth olla buli ar oboicco ede zodi añí endilla, ki buli hoite gele, graduate óite gele mottor dhoilla bodhoilla job option ókkol asé, te endilla mazé asé niki añí ar nize job gorí faijjum. Toi ar de asé niki arekkán ziyán hotá, yián óilde ki, yián óilde ar añárar Rohingya bái boin youth ókkol ziín asé, inore dream olla zodi añáttu ekkán hotá dite gele yián óilde onora refugee camp ot asó buli hoi are mane ki no goijjó, óile himmot no haraiyó, kiyólla hoile Allah de asé niki har kismot hotunor mazé bodole, yián Allah bade kiyé no zane. Te etolla buli ar de asé niki Allar uore acá rakón, ar de asé niki nizor ziyán dream asé, dream yián ore de asé niki doti tákon, yián olla haz gorón. Mane nizottú ekkán fottí din bina kustor uçiyaré hoó foribó de, añáttu uggwá dhaktor bono hoito mone hoór, kintu añí haz gorí de, ziín asé ín mastor ókkolor haz, ín óilde dóri gele añár dream loi añár haz loi aré ki noór, mane ekkán noór. Ótolla buli nizottú ze dream asé, e dream híyanor relevant onora zeddúr faro eddúr mehénnot goró camp or mazé tákiyaré. Toi Allah de asé niki añár kismot bodole fán, onorar kismot bodole fare. Kiyólla hoile añí uggwá camp or mazé onorar mazé tákiyaré Allah de asé añár kismot bodole gele onorar kismot kiyólla no bodole. Te etolla buli ar de asé niki Allar hañsé acá rakíba, ar dedicate or sáte onorattú ziyán lager yián olla haz goríba. Yián óilde añár message. Assalamu alaikum. Gorí, brother Alire cúkuriya, detail or sáte buzái diye de yián olla. Toi onor question furaiye. Toi ehón añárar instructor, hás gorí añárar Rohingya Academic Research Institute or founder and executive director. Toi ibar sáte añár ki question gora foribó. Toi hás gorí añár sir, onor uggwá student hísabe, Liaquat Ali Rashid, ibar ekkán transformative, yiánor sáte hás gorí refugee life ottu, refugee halotottú, international institution or mazé zaiyóre, bidecór hás gorí Philippine ot zaiyóre fonná fori faredde, higher education study gorí faredde, uggwá international scholar bonibolla. Toi yián or mazé de onottú kúci, hoddúr kúci lager, ar sáte one Alir transformative journey iánore hondilla gorí describe gorí fariba? Ji, walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te hás gorí Kaisoror de Alir beci cúkuriya, añárar cúndor de asé, ei talk show cúndor de asé, beci añárar báindor ekkán de asé, bála gorí message de mumikká báin beggúnolla. Te báindor tu ki ki gora foribo, ar añárar Alir de asé, jani hondilla accíl, ken ken gorí de asé, achievement yián de asé hásil goijjé. Toi beci cúkuriya hás gorí, añára ekkán beci cúndor de asé, yián gorí de asé, mumikká báindore de asé, ekkán detail or sáte de asé, hoi de yiánolla, báindor tu ki ki gora foribo, ki ki gora no foribo. Toi mui de asé hás gorí, Alir de asé, añárar Alir de asé hotá beggín fúinno, mashallah, mottú beci kúci lage. Toi Alir de asé, most of the de asé, struggle, journey, commitments, dedications, effort, in de asé, beci, beci sa hoi farom kiyólla aijja 4 bosór mula óiye, Ali de asé, aijja añárar institute or mazé 4 bosór mula óiye, se uggwá key member hísabe de asé así. Toi Ali de asé beci sa, hoddúr jinis mui beci hoi farom, hoddúr committed de yián, hoddúr dedicated de yián, ar hoddúr at the same time gota family r mazé support gora fore, at the same time nizor ekkán life ore build up goribolla, hás gorí education or mazé, oinno oinno part or mazé hoddúr de asé, kurbani diya foijje de yián. Toi Ali de asé hás gorí journey yián nan transformative journey, yani añára yiánore transformative journey kiyólla, aijja hontú fore Bangladecor refugee camp ottu aijja de asé Allaye, Allar hukum accíl, nizottú yó mehénnot accíl, Allar hukum accíl de yiánolla aijja Allaye de asé eddúr rasta mazé loi giyé de. Héndilla beggín de asé nizor mehénnot loi, toi de asé murubbi ar bi dua yó táa fore, nizottú ekkán mehénnot táa fore, ín goillé fare de. Toi endilla ekkán de asé opportunity hásil goron, endilla ekkán mouka hásil goron, ín de asé fottí ekzon lla de asé possible no. Toi Ali de asé, ibá hon Alir ibá de asé, example de asé ibá, hoito saile very powerful de asé example of resilient. Alir ibá de asé hon powerful example of resilient, determination, ar de asé zeddúr niki mumikká yar age fissá zeddúr niki goijjé, mehénnot, kucíc, mumikká de asé ette aró beci mehénnot goribo, beci kucíc goribo, beci hard work goribo, taki nizor ziyán niki targeted goal asé, yiánor mazé foóñsi fare fán eriya. Toi añí acá gorí kiyólla, añí hon hoi fán, Alir ibá de asé beci powerful example of resilience and determination. Give up no ówa. Honókkán mazé ocánti lagilé yó, honókkán mazé muckil face goillé yó, añí to, mani, honókkán gora forer, kiyólla ín, at the same time fonná foron, family re support goron, nizor ekkán future ekkán build up goron, ín asan no. Simultaneously, at the same time, ín carry gorí no fare. Te Allaye de asé, Allar rahmot accíl, beggúnor support accíl, te Allaye de asé, Alir de asé gora bái, yián Allah beci cúkuriya. Toi kiyólla Ali de asé ekkán history create goijjé. Toi añí Allah beci cúkuriya, Allar hañsé beci cúkuriya gorí, mumikká de asé Ali Dul bái ain, cót cót házar házar mumikká nilibolla. Yián Allah añí hámica dua yó gorí, Allar hañsé, mumikká oinno bái ain zeddúr asé, inó de asé beggún endilla mouka faibolla ariya. Toi Ali de asé, journey yián de asé asan no ówa. Gota ei Bangladecóttu refugee camp ottu Philippine ma giyé. Toi ín goitté Ali de hoiya hondilla hondilla gorí process hondilla accíl, yiánor de asé process hondilla. Ar añáttu ki ki prepare gora foijjé, añáttu ki ki commitment accíl, toi beggún de asé ei Ali de asé beggún cúndor gorí añáráre buzáibo. Toi añárar, añí acá gorí de añárar bái ain beggúne fúnibo buli. Toi etolla añáttu hás gorí Ali híyan loi añí beci Allar hañsé cúkuriya goijjí foila cúrur mazé. Allaye de asé ettór ekkán mouka diyé yiánolla. Toi añí beggúnore hás gorí oinno mumikká bái ain zedún asé, añárar bái ain, inore yó beggúnore de asé endilla gorí mehénnot gorí, kucíc gorí aré, give up no ói aré, nizottú ekkán endilla learning spirit, learning spirit ziyán asé, yiánor de asé nizottú no homai aré táke fán yián 24 gónta yiánore consistency, consistent raké fán yiánore zeddúr niki mumikká añár bái ain asé, ín beggúnore ekkán añáttu hoitó mone hoódde, uggúa ekzonottú ek, ekzonottú ek, ekzon añára example loibolla. Bái, uggúa keéngorí yiánot foóñsi faijjé, añí keéngorí añí yiánot foóñsi faijjum. Mani, Añára beggúnottú dilor mazé yián táka foribó. Ni? Toi ehón, for example, aijja Ali de asé mehénnot gorónor zoriya, Allar rahámot edún in de asé gorónor zoriya, toi Ali de asé alhamdulillah, eddúror mazé añáttu eddúr lage de, dilor mazé endilla kúci lage de, añáttu 1000 fuain de fonná foribar dilor mazé endilla kúci lage de. Kiyólla yián ekkán rasta kúille uwá. Toi ítara zaiyaré ítara báiyain hoggúa giyé, bóin uggúa giyé hoidé fúinni. Toi ítara zaiyaré de asé ekkán rasta kúille uwá. Toi Ali ítarar performance mumikká zodi bála dekíle, mumikká bála óile, toi añí acá gorí de ítara mumikká aró bála bála opportunity ókkol dibó. Taáki añárar báiyain de, bóinain de, beggúne cúndor gorí de asé, fonná fori faribó, zaga híyanor mazé zai. Zaga híyan buli no, aijja Philippine buli no, oinno oinno zagar mazé, oinno oinno zeddúr niki endilla refugee de asé, support goré de, endilla country ókkol asé, inor mazé beggúnor mazé zai. Héndilla, añáttu at the same time, Alire hoitó mone hoó de, zaga híyanor mazé asé, zaga híyanor mazé zai baade ekkán mouka diyé, mouka híyanor añí keéngorí uggúa nizor gín nize uggúa excellent boni faijjum. At the same time, añí keéngorí añár class or bútore, class beggúnor bútore añí keéngorí top aní faijjum, añáttu dilor mazé yián táka foribó. Yián tákile be añára ehón zottóre aigiyói goi, añár dilot táka foribó, dilor mazé raká foribó de, añár performance dekíle, añár development dekíle, toi fuain in de asé dur, mani inor de asé mouka dile de asé in beci kamiyab óde endilla hodún, e de asé, e fuain, hén iyar de asé, ekkán future olo de asé, opportunity de asé aró kúlibo ba. Hás gorí añárar báiyain zeddúr niki ehón moukalla engori wait no táki riya. Kiyólla añárar báiyain beci talented, aijja honó giya gorí hoidde no, nizor koum buli hoi nam gorí hoidde no, añárar báiyain, mashallah, eddúr struggle, hardship, eddúr in face gorí baade do life or mazé ítara give up no. Elómor hoddúr de asé ítara as a first priority hísabe de asé life or mazé raikké. Añárattu beci potential brother ókkol asé, bóinain ókkol asé. Beci beci potential. Ebbe anda, ebbe young age or mazé diya. Toi unfortunately ítara de asé opportunity no far. Te ítalla opportunity hín fafán, ezonor ezonottú example loiyaré añára beggúne keéngorí mehénnot gorí aré, Alittú endilla kucíc gorí dahá foribó, Ali, oinno báiyainor zeddúr niki báiyain giyé, bóinain giyé, beggúnottú ekkán endilla performance dahá foribó, taáki añárar mumikká báiyaindóre, bóinaindóre, ítara oinno oinno aró beci sá, mani de asé ki hoó, future or mazé opportunity ókkol de asé defán. Ni? Toi Ali de asé, Alir ekkán, arekkán beci ekkán de asé criteria. Ki hén óile, beci mehénnot goittó óibo, beci kucíc, mehénnot. Toi hás gorí Ra mazé institute, Ra institute mazé Ali ítarar de asé mani, ekkán hoddúr mani ítarar de asé writing skill, ítarar de asé reading skill, ítarar honokkán de asé, leká fottorar babote, ene leká fottorar babote, for example, dóro, uggwá research project uggwá ítarattú design gora forer, ítarattú 10-15 minit no lagibo. Toi ítara team, last ítara bad gori de asé iyanore, brainstorming gori fare. Bad gori de asé brainstorming gori fare, ítara hon de asé ba outline ekkán create gori fare. Ítarattú edún time no lage, kiyólla ítarattú ín giyói giyói, ene asé experience óiye, ítara hín buijjé, time diyé, iyanor mazé mehénnot accíl, te iyanor mazé kamiyab óiye. Ni? Te aijja Allar rahámot iyanor mazé the same time Ali oinno mikká fonná foijjé, oto for example rehab asé, te iyan hoddúr ekkán ítara de asé life or mazé ekkán life uddá change gori diyé, ekkán mouka ekkán gori diyé. Te endilla añárattú ziyót ze ziyót fare híyantu zai, elóm hoóde iyanore hásil gora foribó. Uán buli iyan buli héndilla no, ze ziyóttu fare híyantu elóm hoóde iyanore añárattú hásil gora foribó. Zen niki añára, for example, Alir iyan de asé beci, Ali añárar bái oinno zengir iyan honikka dilor mazé no accíl. For example, Alittú last year de asé dilor mazé accíl de iyan dilor mazé no accíl. Kiyólla iyan beci unexpected. Te Allar ttu hotónor mazé har destiny change gori fela fare, honi fare. Ene, tetalla báiyain beggún de asé cúndor gori de asé mehénnot gori, kucíc gori aré, elómor de asé hásil goribo buli de asé, añí de asé beggúnor de asé hás gori aros gori, ar báiyain zedún asé beggúnor gori. Toi Alire añí hoiyí de hás gori demakor mazé híyan beggúnor báiyain, bái boin zedún asé Philippine ot performance bála gori anibolla. Take performance bála gori anile, take mumikká báiyain añárattú bái boin zin asé, inor de asé ítara aró bála bála ki ókkol dibo, opportunity ókkol dibo. Ar hotá hoóde eddúr, onor de asé, ji, assalamu alaikum. Ji, ji, sir, onor beci beci cúkuriya. Onor ar uggwá question asé de, bái de, as uggwá research instructor ar sáte founder and executive director of Raha Institute, onor Raha Institute ottu, héndilla Ali zendilla pathway yián faiyé, héndilla similar pathway ókkol create goríbolla Rohingya youth ókkololla plan ki? Ar Aliye ziyán success óiye, success yián faiyé, híyanor mani community ti hondilla, community ye ki buzé, mani proud feel gorér né náki no gorér? Beci cúkuriya, Kaiser dase, endilla ekkán beci important question, yián beci important question. Te hás gorí añí yiánor mazé hoitó sailé, endilla zeén niki ehón UNHCR dase pathway program bóli dase Ali tará aijja bái boin hodún dase opportunity faiyé. Te yiánoré añárattú ki gorá foribó? Iín dase gorón dase asán no, añárattú bout e dase step ókkol loó foribó. Añára híin dase ehón preparation or mazé así. Bumikká añárar bái boin keéngorí dase endilla bála bála opportunity ókkol keéngorí hásil gorí faribó. Toi hodún opportunity faileyó, ere hodún mamela asé de, añárar experience mutabek, yani personal experience mutabek, hodún mamela asé de, hodún bái endilla opportunity fa, mouka hín fa, mouka faibar tará ki no fa, access no fa. Itarare offer goijjé, scholarship offer goijjé, itara ki no fa, yián ot foóñsibolla ekkán access no fa. Toi yiánolla e duror mazé itara bái eni ar fonná fori no faribó. Rasta no fa, to no fa, itara ar fonná, mani ar yián ot zai fonná fori no fare. Toi añára recently endilla dase university ókkol loi, endilla institution ókkol loi are, endilla dase college ókkol loi are, e dase uggwá, e dase MOU goríbolla dase añára recently uggwá loi dase ei goijjí. Toi incállah añára ar mumikká goríbolla dase uggwá loi ehón goijjí, tarar loi hotábattá soler, aijjó goijjí tarar loi. Toi mumikká dase endilla añárattú oinno oinno aró goríbolla beci plan ókkol asé, hás gorí Raha Institute ottu, taki añárar bái zeddúr niki asé re, bái boin, iín beggíne zaiyóre bosóror mazé endilla 10 ók, ekzone dase 20 zon ók, endilla 15 zon ók, endilla fañs zon ók, héndilla óile ekkán zaiyóre fonná fori faribán, héndilla ehón dase añárattú ekkán, añára yiánor mazé dase ehón añárattú ekkán, ya, preparation soler, yiánor mazé añára así. Te incállah añára acá gorí de yián very soon dase añárattú endilla program hín dase gorí di faribólla añára, incállah añárattú fully dase confidence asé. Te hás gorí murubbi ar biddu laibo. Onora dase zeddúr niki añárar murubbi ar biddu asé, inor beggúnor dua laibo. Yián incállah, kiyólla iín asán no, iín dase bout step asé, añárattú iín za foribó. Te incállah añára yiánor mazé así. Te añí báfi de mani dóro na, yián itara honókkán kucíc, honókkán ham dase kucíc goillé possible óibo. Yiánor mazé ekkán consistency táa foré. Aijja no, hailla no, foóru no, ek bosór baade óile óibo. Te yiánor mazé kucíc táa foribó, te tolla añára yiánor mazé incállah añárattú kucíc raká foribó, añára beggúnottú, Raha mazé zeddúr niki añára así, team ókkol añárattú bout asé, ki ókkol, expert ókkol asé, scholar ókkol asé, professor ókkol asé, iín beggún loi añárattú ekkán incállah añára beggún loi así, yiánor mazé ekkán mehénnotor mazé así, keéngorí dase añárar bái boin añára dase oinno oinno endilla Ali tará mouka faiyé de endilla dase keéngorí di faijjum. Ji. Ji sir, one, fúrai bolla, endilla óile, añárar talk show question zin asé, ín céc ói no ziya. Toi onora dini zonore cúkuriya, timely participate goijjó de yíanolla, hás gorí talk show end gorí farim ziya. Ji, cúkuriya, incállah. Ji, cúkuriya. Toi Ali, tuáñr kessú endilla last message hoiba táile one fusár loi fariba. Ji. Cúkuriya, añáre abar mouka diyo de yíanolla. Toi, añáttu ekkán hás gorí diyan hotá hoitó mone hoó de yían óilde, ze bái engin niki Bangladecor refugee camp or mazé así aré bidecor mazé onorattún fonná foitto zaito mone hoór, ze hono ekkán decot, Philippine buli noó. Toh ehón hoto saigele mani Philippine ók ze hono third country ma hono hoto za, mani tobar asán ó no, abar tobar muckilot ó no, zodi bála añára mouka fai de óite gele. Tar bade toh añí hoito saigún de, ze somot mazé añára RIF buli hoiyóre, ziba añí hoilam, tara usila hoiyóre añár life change ói giyé de, tara duara Allah mouka iyan añáre diye. Diba Refugee Higher Education Access Program ziba asé iba. Toh iba de OSUM e gore de, iba OSUM or, Open Society University Network ziba asé, itarar partnership, itara bad koros loi añára dugiya goijje asé. Toh itara endilla program ókkol gore. Añí onorare highly ki gorim, motivate gorim de, onora program inor mazé join o, program inor mazé join oi de asé, tarar fúañti engage táko. Ar OSUMottún online ottún certificate ókkol provide goré, endilla course ókkol, seminar course ókkol de, mac 6 mac 7, endilla endilla. Toi onora course ín goró. Ar yar baade óite sailé, camp or maze dhoilla dhoilla programs ókkol soler, ziín niki labour path óileyaré haz goríbo de endilla, child care ore haz goríbo de endilla, ar community health care zibá añí recently añí mani ei final exam dilam, kintu workshop gorí no fari. Toi University of Geneva ttún provide gorédde. Toi ei inor maze endilla endilla asé, inor maze mouka ókkol asé bidecor maze zai faribólla. Etolla bóli de asé niki onora initial ore bazaiya ziín programs ókkol asé, ar endilla government loi bazaiya ziín program ókkol asé, onora program inor maze join ó. Ar yiáno zani de, eze mani uggwá Rohingyar youth hísabe nizottún góroré yó support gora foré, cúdu añáttu bóli no, beggúnottú gora foré endilla. Tar baade yó góroré yó support goríyaré onora program inor maze effectively join óiyaré, zodi join ói faijjó de tákile online course bóli hoiyaré, ecára no goríyaré, cúndor goríyaré foriyaré, zodi onora mehénnot goró de tákile, óite fare onora yó endilla bidecót zaiyaré, de hono ekkán decót zaiyaré, fonna bóli endilla ekkán niyot asé. Ar acá asé. Toi secondly, zaiyaré hoite sailé, añí de asé niki hás gorí RIF zibá asé, RIF ore beca beci cúkuriya. Ar OSUM zibá University of Network zibá asé, ibáre yó beca beci cúkuriya. Ar yar baade zedún RIF or maze TA ókkol accíl, zedún ar endilla ei members ókkol, staff member ókkol accíl Bangladeshi. Toi itarare yó beca beci cúkuriya. Toi ar hás gorí añárar associate director zibá Rebecca asé, ibáre beca beci cúkuriya. Ibá uggwá endilla uggwá manúic zibá niki refugee Rohingya fuaindóre bidecor maze fonna fora ekkán ibár dream accíl. 4-5 bosór foijjonto. Toi ibá hás gorí ar finally añára tinnó fuare ibá bidec di félai faijjí Bangladecottú. Toi ibáre yó beca beci cúkuriya. Hoite sailé, overall, I really grateful and thankful to the program and its all of member, and I really, really like to thanks to them. Ar at the same time, hoito sailé ar zigín niki ar zase niki ustad ókkol accíl, ze tará niki ek class lóti loiyaré aij foijjonto ze ustad ókkol accíl, inore añí ekku zonore, beggúnore ekku dhilla credit dide añár kamiyabir wajá onora beggúne. Toi onora zodi añáre usila no bainto óile Allah de asé niki aij añáre e zaga iyanot no ainto. Toi etolla bóli de asé niki añár ekkán message añár ustad ókkolor hañsé yián óilde onorare fottí zonore beca beci cúkuriya. Ar de asé niki añáre guide goijjó de onora yiánolla, añáre sóiyi rasta dahái de yiánolla, ar yar baade añálla dua goijjó de yiánolla. Toi añí de asé niki onorar zibonor maze cúkuriya re fara no faijjum, as a ustad hísabe. Toi ende no de uggwá ustade beci goijjé, uggwá ustade hom goijjé no, añí de asé niki fottí uggwá ustadore equally cúkuriya gorí ar equally muhabbot gorí. Toi hás gorí onorare beca beci cúkuriya. Yar baade zaiyaré añár fuañijja aijja asó, ar classmate asó, toi onorare beca beci cúkuriya, ar murubbi ar biyókkol, ar lefarilla zigín onora asó, onorare beca beci cúkuriya. Onora de asé niki añáre support goijjó beci zone, ar ei journey iyanor maze ar beci maincé dua goijjé. Toi añí acá gorí de onora yar age zendilla dua háir goijjó, Allah muntune endilla dua goríba buli acá gorí, zente ki Allah ekkán añáre bála ekkán zagar maze loi zaibólla. Toi yar baade zaiyaré arekkán gura ekkán message añár community loi yián óilde Allah de asé niki, añí eçé aiccí de ar de asé niki gele, ekkán beci biggest moksod de gele añí de asé niki añí uggwá as a youth hísabe añí uggwá ki gorí fari añár koumolla. Toi endilla ekkán suale añáre de asé niki e foijjonto ainil de yiánolla buli ar añáttun añár koumolla ekkán haz goríbolla buli de asé niki ekkán mani beci boro erada asé. Toi acá gorí Allah de asé niki añáre erada yiánor maze kamiyab goríbo, ei nizor koumolla haz goríbolla. Yar baade at the same time añár youth báiyain zigín ókkol asé, añár fuañijja ókkol, añár boro ókkol, inore añí hoidde onora yó mani camp or maze tákile yó nizor ekkán community lla añí ki contribution di faijjum hoddé óta yiánore nize sual gorí aré onora acá gorí endilla gorí aré añárar community re mani ki goríba, contribute goríba. Kiyólla noile añára elomdar ókkol zodi muntun no aidde tákile, añára elomdar ókkol zodi community lla haz no gorídde tákile, to oinno gine kengori haz goríbo? Onora zano de, hotá hoóde de ki, zin niki elom sára manúic gele mani bel sára duniya dilla. To ótolla buli aré elomdar zegín asé, egínottún zeddúr fari eddúr koumolla contribute gora foribo. Hás gorí especially youth has an special power to transform our community. So I really, really like to request to the youth to do the good thing for our community, and you guys are only the hopes for this community. That's why you guys have to take the step and learn, and you guys have to transform our community. Ótolla bóli ere de asé niki fottí uggwá youth bái endore, fottí uggwá elomdar bái endore, bóin endore, ar endilla aró dhoóñr ókkol asé, cóñço ókkol asé, fuañijja ókkol asé, inore beggúnore añí request gorí de yián óilde ki, ze zeddúr fari eddúr añárar community re gulami zindigi ánottu azad goríbolla bóli cesta gorí. Ar de asé niki añár dilot ekkán asé de añár community lla bóli ar añí zeddúr fari voice raise gorí fari, añí advocate gorí fari, añí de asé niki nizor personally contribute gorí fari, tiañ loi modot gorí fari, ze hono mani way loi ar ze loi ar possible óibo, egán loi ar de asé niki añí modot goríbolla bóli ar añí fully toiyar. Toi acá gorí Allah de asé niki añáre e acá yián de asé fura goríbo. Toi onora beggúne dua háir goríba bóli acá gorí. Toi ar hás gorí ar hoiti ar fottí ekkán zedún iskulor mazé añí fonna goijjí, zen añí iskulor mazé fonna goijjí, zendilla dóro añárar Cílhalir iskul ókkol accíl, endilla añárar Saraf Primary zen duitala iskul accíl, Bormar mazé ín accíl. Toi ar de asé Bangladecor mazé aiyóre foijjílam de hoite gele New Moon ot foijjílam, baade New Light or beci beci cukuriya, hás gorí ze New Light asé, New Light Community High School asé, toi yiáno añár life or mazé bála ekkán sis apply goijjé, role play goijjé, ziyán niki beci important. Toi yar baade de asé niki añár zedún mastor ókkol asé, ar ei mastor ín ókkol añár farailla arailla zedún niki asé ín ókkol hás gorí añár zedún farailla mastor ókkol asé. Toi ítarare beci beci cukuriya, añáre gura táite beci mehénnot gorí sair class or bosór accílam de, ei somot mazé bora somot moton gorí añáre fonna forail. Toi nize beci gorí fori no failleyo añáre beci gorí foraibálla bóli cesta goijjé. Toi ótolla bóli de asé niki añára ailla farailla ziín asé, ínore te mani Rohingya báiyain ziín asé, ín beggúnore cukuriya. Toi añár hotá óilde eddúr, ze hono ekkán unis binish óile ar hono kiyólla beyadobi teyadobi goille maf gorí dibo, añí maf gorí di. Toi assalamu alaikum. Ji, cukuriya, Ali de asé, ene kaisere network ki problem ki óiye bóli mone hoiye. Te cukuriya beci, ar mashallah, ar de asé, Ali de asé, beggún detail de asé share goijjé, take ar bái clear de asé, ar to beggún de asé ekkán step lo foribo, duro, añí ki goille, añí ki boni faijjum bo, añí ki goille, añí ki boni faijjum. Ji. Ar óilde ehón de ziba niki BRAC asé, ar CNRS asé, ítara de asé niki fuaindóre course gora gora ere, mane IELTS test ókkol diya fare, general IELTS test diya fare. Toi acá gorí endilla general IELTS test de dui fuain ínore mumkin endilla ítara labour path óile settle gora endilla ki asé. Toi ótolla bóli onora student ódde tákile endilla program or mazé engage ó, maybe onora endilla moka ekkán faito. Endilla. Inshallah, inshallah. Toi cukuriya andore, ar hás gorí Alir beci cukuriya, Kaisero beci cukuriya. Bála gorí de asé, ei tará talk show de asé bála gorí ei moderate gorí diya Allah. Toi onora dinor cukuriya, toi añára de asé endilla duk furai dire ne, inshallah. Toi onora beggún añárar hás gorí ei bái boin ende saibo de tará onora beggún de asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jazakallah.